kiko amigunan? Ultimo bia mi a primiti bosnan ku lo mi bai duik un ratu den historia pa saka for na ki tempu e promé computer a wòrdu inventá. Wèl primitimentu ta debe. Nos ta bèk ku nos programa Computers Vibe pa tene boso na altura di kosnan ku tin haber ku computers. Mi nòmber ta Wendell i nos ta kla pa start ku e asuntu aki. E pregunta ta, na ki tempu e promé computer a wòrdu inventá? Wèl, no tin un kontesta fásil riba e pregunta aki. Awor dikon? Pasobra ta eksistí diferente klasifikashon pa loke ta trata kiko ta un computer. E palabra computer no ta un palabra nobo. E promé bia ku el a wòrdu usá tabata na aña dieseis diestres i originalmente el a wòrdu deskribí komo un hende ku ta hasi trabou di kalkulashon òf komputashon. Pues, ya e palabra ei a wòrdu usá kaba pa mas ku kuatershen aña pasá. Ta p'esei semper lo tin e debate over di kua ta e promé computer, ya ku tin diferente definishon kiko un computer ta. Bo sa komand'é asuntu aki? Pues, asina e asuntu ta. Por ehèmpel, na diesocho bintidos, Charles Babbage a krea un kòmpiuter mekániko ku en realidat no ta parse nada pa loke mayoria di nos ta konsiderá komo un kòmpiuter awe. E tabata di metal i a usa bòshi gir ku sifra riba dje pa hasi kalkulashonnan presis. Wak e mashin di Babbage aki. Inkreibel, no? Pero nos lo bai kontestá algun pregunta. No opstante, lo mi bai kubri esun general ku ta e kòmpiuter elektróniko. Anto esei ta e promé kòmpiuter. Kua ta e promé kòmpiuter? Su nòmber ta ENIAC. ENIAC ta para pa Electronic Numerical Integrator and Computer. El a wòrdu diseñá i primeramente usá pa e Armada di Merka pa asina nan por kalkulá armanan balístiko di guera. Pues, pa bo sa, e promé kòmpiuter haña un uso den guera. Einan e kos a kuminsá. Wak e promé computer electrónico aki. Esaki ta e ENIAC computer. Nan a cuminsa traha e computer aki na aña diesnuebe 43 i el a wòrdu aseptá na aña diesnuebe 46. Apesar ku e Guera Mundial Dos a terminá, nan a keda usa e computer aki te na aña diesnuebe 55. Promé ku nan a krea e kòmpiuter aki, tur kalkulashon dje tabèlnan tabata wòrdu hasi na man dor di hende ku nan tabata yama calculators. Anto mayoria tabata hende muher ku a gradua den matemátika. Anto bo sa kon nan tabata yama e hende muhernan aki? Bo por a enviá so. Human computers, kòmpiuternan humano. Ta p'esei. Ora nan a pone ENIAC computer den funcion, e mihor computernan humano aki a wordo tuma na trabou pa programa e computer electronico. Anto e calculacion pa tabel aki pa djes of pa djis un combinacion di un cayon y proyectil por a tuma dos pa 4000 calculacionnan. Hopi trabou! Pues, Bo mester di un computer pa haci esaki, si bo ta caba. Wel, e tempu ei no tabata existi chips di computer, pero mas bien nan tabata usa tubonan di vacuum. Esnan cu a lanta den mi tempu por usa esakinan den e radio bieunan, e televisionnan bieu tambe, con a manera tubo. Nan tabata parce pera di luz cu ta sende dof, pero nan no ta pera di luz si. Tira un bista riba e clip aki kon e peranan aki ku nos por yama na un ratu pera di lus pero ta tubonan vacuum kon nan tabata zuiderui wak nan. Wèl, e ENIAC computer tabata kontené masha hopi di e vacuumnan aki òf peranan di lus, nos por yama nan tur esten asina. Bo sa kuantu? Nan tabata hopi. E computer tabata kontené kasi 20,000 vacuum. Anto bo por imaginá kuantu koriente e computer aki lo hala? E chuba aki tabata guli 150 kilowatt di elektrisidat. Anto e monster aki tabata masha pisá mes, 50,000 kilogram. Pues, nos a gana e kontesta dje siguiente dje pregunta ku nos tabata tin, Kua tabata e promé computer elektróniko ku a wòrdu inventá? Pero kisas su hende kier sa tur e kontestanan riba e promé kosnan di e computer. Por ehèmpel, kua ta e promé kòmpiuter digital, kua ta e promé kòmpiuter komersial, e promé kòmpiuter ku ram, e promé kòmpiuter ku transistor, òf e ke sa e promé kòmpiuter ku a programá òf ku tin programa den memoria. Masha hopi pregunta tin. Ta bon pa remarká ku nos no por kubri awe tur e kòmpiuternan ku a traha e kaminda pa tur loke nos awe konsiderá komo kòmpiuter moderno. Nos lo trata sinku pregunta so, anto i den e siguiente edishon nos lo cover e sobranan. Wèl, laga nos kuminsá ku e promé pregunta. E promé pregunta ta, Kua tabata e promé computer programabel? Wèl, e promé computer programabel esei tabata e Z1. El a wòrdu kreá pa Konrad Zuse di Alemania den sala di su mayornan entre e aña 1936 pa aña 1938. Esaki a wòrdu konsiderá komo e promé kòmpiuter elektróniko mekanikal òf mechanical programabel i tambe el a wòrdu konsiderá komo e promé kòmpiuter moderno ku realmente tabata funshonal. Anto esei ta hiba nos na e pregunta dos. Kua kòmpiuter a kuminsá ku e konsepto moderno dje manera ku tur kòmpiuter awe ta funshoná? Esei ta e Turing Machine. E miner Alan Turing na aña 1936 a pone e fundeshi pa e teorianan pa loke ta trata kòmpiuternan awe. E mashin aki tabata prent símbolonan riba paper tape den e mesun manera ku un hende ta sigui un seri di instrukshon lógiko. Sin e instrukshonnan fundamental aki, nos awe lo no tabata tin kòmpiuternan ku nos ta usa awe. Lógikamente, nos lo no tabata tin Microsoft, nos no tabata tin Google, nada ku nos konosé awe di kòmpiuter. Imaginá bo un mundu asina, no? Nos no por imaginá esei. Pregunta tres, Kua tabata e promé kòmpiuter full eléktriko programabel? Esei tabata Colossus. El a wòrdu desaroyá pa Tommy Flowers, anto el a wòrdu demostrá den desèmber di aña 1943. Colossus a wòrdu kreá pa yuda e inglesnan kibra i lesa e kodenan di mensahe ku alemannan tabata manda durante Guera Mundial Dos. Wòrdu usá den den guera atrobe. Kua tabata e promé computer digital? Esei ta pregunta kuater. E promé computer digital tabata e ABC. ABC tabata para pa Atanasoff Berry Computer. Esaki a wòrdu krea pa Professor John Vincent Atanasoff. Na aña 1942 di Merka, na Merka, el a wòrdu krea. Anto ABC aki tabata un computer elektróniko ku a usa mas ku 300 tubo di vacuum, cosa manera peri lus ei, pa e komputashon digital. E no tabata tin un CPU, dus e no tabata programabel. Pero algu straño sucede na 1973 cu ta hopi aña mas despues cu e computer worde inventa. E hues federal di Merca cu yama Earl Larson a firma den su decision cu ENIAC patent di J. Eckert cu John Mauchly tabata invalido. Den su decision e hues a nombra Atanasoff komo e inventor di computer digital. Bo ta kòrda ku nos a bisa for di kuminsamentu ku ENIAC a wòrdu kompletá na aña 1946 i a bira e promé computer? Wèl, ABC tabata tei kaba na aña 1942. Ounke e hues a dekretá ku ABC Computer tabata e promé kòmpiuter digital, mayoria ta esnan ku ta konsiderá ENIAC komo e promé kòmpiuter digital. Dikon? Pasobra e tabata funshoná totalmente. Anto esei ta konta pa hendenan. Esei ta ta importante pa nan. Nos yega na e ultimo pregunta, pregunta sinku, Kua tabata e promé computer ku a warda un programa elektrónikamente? Wèl, e promé computer ku ta hasi esei, a warda un programa i ehekutá esaki elektrónikamente tabata e SSEM. SSEM ta para pa Small Scale Experimental Machine. Tira un bista riba e plachi ei ku ta paresé riba bo monitor. Nan tabata yam'é tambe Baby of Manchester òf gewoon Baby. E aña ku Baby a nase tabata diesnuebe 48, el a wòrdu diseñá pa Frederick Williams, anto kontribuí pa Tom Kilburn ku asistensia di Geoff Tootill na Inglatera atrobe. Kilburn a skibi e promé programa ku a wòrdu wardá elektrónikamente. E aña despues, na 1949, un otro kompiuter ku yama EDSAC, kreá pa Maurice Wilkes, tambe a mira lus di dia. E tabata e di dos kompiuter na e mesun Inglatera aki ku tabata warda su programanan elektrónikamente. EDSAC tabata e promé kompiuter ku a drai e computer game Oxo, ku tabata un implementashon di tic-tac-toe riba un seis inch cathode ray tube. Despues a bin mas computer ku tambe por a warda programa electronicamente. E desaroyo a sigui i kontinuá. Esei tabata e Manchester Mark I di Inglatera tambe. E tambe aki a bira operashonal na aña 1949. Anto bo a ripará ku hopi kompiuter a wòrdu inventá durante i despues di Guera Mundial Dos. Pues ta e Guera Mundial i tur e susedementunan ei a trese esaki. Pues esakinan tabata e promé sinku preguntanan ku nos a kontestá pa awe. A keda algun preguntanan mas di kuriosidat, pero nos lo kubri esakinan den e siguiente edishon. Pues, si bo no ke pèrdè e sobrá dje preguntanan ei, por fabor, primi e boton di subscribe si bo no hasi esei ainda. Please, sopòrt e channel aki dor di hasi esei, bo ta duna nos un animashon pa sigui pa dilanti ku e programa. Anto, si bo a gusta e programa aki, si bo a gusta e video, dun'é un thumbs up. Te mas despues den e siguiente edishon. Ayo!